khan sob jani ase, etu bacha la life toh biya kurishe, kurishe, kurishe. Then te maiki khan toh, like, olop toh, ki kobo, weak thaki na, emotionally hoile bi toh ekta etu ase, olop situation biya khan ki ki aha time olop handle kuribole napara na. Etu advantage toh bishi ase. Manu ke na no kobo napare. Kunba mota khan ke crush tu kure na, hoile amni kobole napare, enka thakishe na thaka nai? First amni ke, like, rich aru poor te amni ke choose kuribi, amni la life partner karne koile tu kuntu choose kuri thaka? So hey guys, good evening sob manu ke, aru once again welcome back to our channel. Guys, bishi din hoise videos khan update nakuri na. Moi Nepal pra aha sat sat tu bimar pai jaise. Enia na bimar ketia bhal hoise, moi la phone bia hoi jaise. Ena na videos khan bi update kuribo napare. Etu bi brother Karan la phone te shoot kuri ase de. To luckily aji brother Chonyam khan la ghor te bohina ase. To luckily Angin Kenyi ahina ase. Tai bi Namsa te bohe, boha tu. To tai logor te olop interact kuri sabo koina ahina ase. To amni la self olop introduce kuri dibi. Okay, thank you so much, brother. Firstly, eneka la time te, like, log hobole karne, video khan banabole pa karne. And yes, hello everyone. My name is Angin Kenyi. And yes, moi la YouTube channel bi chutu ekta ase, etu bi Angin Kenyi Vlogs koina ase. And moi bi Namsa te this year para bohi ase. Bishi lamba bi nakoi thakibo. To directly ene ekta duita question hudibo taike. To firstly, amni Namsa te kile bohe? Oh, yeah. Namsa te moi etu ekta hostel te warden kurina bohi ase. Acha. Like, hostel te bohi ase na? To this year bohi na kinka? Hoi, this year toh khotom kuribo niki bhabi ase. Acha, acha. Aro direct point te jai jabo de. Amni ke maiki hua la advantage aru disadvantage ki ki dikhe? Bishi ase advantage aru disadvantage toh maiki hua la. Toh ki bi kobo na, maiki hua la ekta disadvantage ki ase koile toh, especially ajikali sabi, moikhan la dunia te sabi, maiki khan karne freedom ase, rights ase, to koile bi still etia tak moikhan etu nacholai kena ahi ase. Like, I'm not saying that ekta mota khan nisna banabo koa la bi nohoi, hoile bi mota khan para kura chis, mota khan nisna berabole jodi, like, example, ena la ekta nai, etu ekta dukh ase aro ki kobo. Bishi ase, like, dukh koa time te maiki khan toh, like, olop toh, ki kobo, weak thaki na, emotionally hoile bi toh ekta etu ase, olop situation biya khan ki ki aha time olop handle kuribole napara na, etu ase. Aro advantage toh bishi ase. Advantage toh bishi ase, etu ase, koile bi napare. Aro ajikali Nagaland te ki la news jai ase, apni khan bi jani pare. To etu la upor te apni kiba ekta message? Hoi, Nagaland te ajikali moikhan sob para jane ki la situation ki la kotha huni ase koina. Etu ke, yes, galti kura manu toh, galti kura manu, especially ena la case te galti kura manu toh, takhan ke na ki koi, etu jail te hali na be aro olai di na, ena etu ke kina koile moi eman najane, hoile bi etu la nina na sita life jail na ki koi, etu la di dile bhal ase de bhabi, like, law khan ke toh ase, human rights ase koi, hoile bi just imagine etu ki kobo, ajikali moikhan sob jani ase, etu bacha la life toh biya kurishe, kurishe, kurishe. To etu mota manu jail te hali dile bi aro olabo, ena la human rights ase kuishe tu na. To tai olele olabo to maiki la life toh biya hoishe, mota la life toh just imagine, like, same hi ase tu na, like, there is nothing difference. Tai jail te nahala hala eki ase. To moi toh etu khan la karne toh sita eneka hi kiba kuri dile bhal ase, etu bhabna kuri ase. Aro I don't know why takhan ke ki laga thoughts ahi kena ki kobo, chokra khan ase koa la bi nohoi. I'm not saying that chokra khan tu kuribole rights ase koa bi nohoi, but still then iman dangor manu khan para nijor la bacha ke eneka kura la toh bishi gussa olaise aro ena kobo bishi unacceptable na accept kuribole napara chis etu ekta ase. Aro amni la, like, in case amni ke next janam kuribole chance paise koile amni ke, like, maiki ye hobo na mota hobole thaka? Maiki hobo mon jai. Etu la hisab te maiki la advantage tu bishi ase naki? Amni ke next janam bi maiki hoise hoile bhal na. To aru apni social media bi cholai ase aru plus apni warden na etu bi kuri ase. To apni la life te etu duita major te ki difference dikhibo pari ase? Difference to, yeah. Ekdam ena koina bi nai, hoile bi warden hua to like etia koa nisna na rules aro regulation etia abide kurina thakibole olai bishi tight ase. Being like ekdam manu nisna kiba nohoile bi social media te wala hobo to like ki koile bi updates kuribole mon jai na, hoile bi tate bohi jaba to iman daily na ena update kuribole bi napare, ena ekta ase. Hoile bi moi ekdam biya ase koa la bi nohoi, hoile bi difference koa la ase de, etia bi kiba misunderstand nokoribi. Apni la life te apni la sabse weakness tu ki ase? Moi ki kobo, manu ke na no kobo napare, etu ekta ase, mane manu ke manu la mon jokhom kuri na aro manu moi karne biya pai kena moi karne kiba hoina dikibole mon nai na, to moi kiman ki dukh thakile bi aro moi kiman mon bikhai na thakile bi manu ke nai kobole napare, etu ekta ase. Olop tu same type te ase ni moi la mon tu. Aru apni ke, apni la life te apni ekbar regret khaise? Yes, regret to khaise, kha to hoile bi learn kurise, etu para lesson learn kurise. Aru apni ke like failures aru winner major te choose kuribole paise hoile kuntu choose kura thaka? Winners aru failures? Of course, moi winners te choose kuru. Like winners aru failures tu kile koise hoile tu like bishi manu hoi winners etu hoi winners te choose kore na, to moi la etu tu alag ase, moi tu failures ke choose kore. Jani ase moi ene example ekta game kheli ase, etu moi jitu moi jani ase, hoile bi apni etu wala game ke apni hari saise aru apni la etu wala game ke ki weakness saise aru opponent team la ki advantage saise na, etu ekbar bhabna kuri saise koile tu moi karne tu failure se life se important ase, mane shikibole bishi chance pai na. Aru apni la college life te apni kila din apni ke bhal lagise? College te thaka toh, of course, sob din bi bhal hi thakishe, hoile bi moikhan college ke, moikhan la college ke EU form kurina thakibo toh Wednesday was the best day for me. Aru apni kunba mota khan ke crush tu kure na, hoile apni kobole napare, enka thakishe na thaka nai? College te? Hoi. College ke toh moi kun ke bi crush kura nai, like, ki kobo, sob manu eki nisna sai na thakishe. Aru apni social media cholai ase na, etu social media tu apni ki hoina start kurishe aru like apni la purpose ki thakishe? Moi manu nisna ekdam etu hobo kena labi thaka nai, aru etu cholai le, social media cholai le benefit, profit etu ase, eko najane. Eni randomly na, enia start kura la thakishe. So by the grace of God, aru apni khan support kura karne na aji enia ase. Aru like apni category thaki na, eni traveling la hobby, aru lifestyle la hobby, interview ki ki, apni etu major te ki ki pasand pai? Maybe interview khan. Interview khan na. Aru apni la life te ki experience kuribole mon jai? Moi toh, I love experience every new things. To ki kobo na, sob experience kuribo mon jai hoile bi, I really want to travel around the world, which is very impossible, but I really want to. Aru ajikali World Cup bi ahi ase na, to kuntu country support ase? Obviously, Portugal. Aru apni la life te apni ke like eni ekta country te visit kuribole chance ase koile kuntu country te jabo laga? Country no? Maybe Portugal. Oh. Country koile no? Aru in case apni ke like rich aru poor te apni ke choose kuribi apni la life partner karne koile tu kuntu choose kuri thaka? It's very, very complicated and very hard to choose kurile karne. Hoile bi like rich koile bi alag thake, poor koile bi alag thake. To rich poor to chai moi like it depends tai khan la character, tai khan laga manners. Etu ke first sabole ase moi. Aro in future amni married hoi kena amni la like kina ko husband tu strict hobo lage na freely hobo lage amni karne? Yeah, that's also it depends. Hoile bi to like bishi strict hora to khushi napao niki moi to, it doesn't mean that moi ekdam khushi mushi thakibo la bi nohoi. Maybe moi bi iman strict nai manu ke na, like ki kobo, ajikali la dunia to bishi alag ase. Nijor ki kineka kuribo mon jai, ki khabo mon jai na, etu jani ase, biya bhal sob moikhan nijor para jani na ase, etu karne ya moi strict to I don't think, like freedom rakhibo lage na, free hobo lage na apni ke. Aro North East te amni la favorite YouTuber tu kun ase? North East te bishi ase, moi tu choose kuribole napare o. Etia koa nishina like ekta la favorite eneka kuribole napare, sob bhal ase. Aro in case amni ke Nagaland aro Arunachal te saishe koile kuntu jaga bhal hobo nishina ase? Moi to Arunachal te bi bishi jabole mon jai o. Moi to jana bi najane, Nagaland tak bi full dikha nai. Etu karne iman kobole bi napare, but still then Arunachal hi na. Aro he video bi bishi lamba nakoi thakibo na. Aro eni apni la side pra any last message? Last message bishi ase hoile bi, etia koa nishina. Yeah, last message kobole mon ja to life te like let us not, ki kobo, manu ki khai ase, manu ki kuri ase, eneka like copycat nokuri kena like nijor ke ki ase na, etu para like moikhan khushi pai na thakibole kosis kuribo, and let us just be ourselves. Aro like ekjon ekjon ke moi etu kobole mon jai, ekjon ekjon ke biya pai kena, ekjon ekjon ke khin lagi na thaka na, etu tu bishi biya ase. Kile koile tu moikhan la life tu ketia khotom hobo najane. To jodi moi apni ke biya pai na thakile bi kam nai, moi ke eku labh nahobo, eku dangor nohoi jabo. To life tu ekbar hi ase, to ekjon ekjon logote khushi para thakibi. Moi tu kun ke bi biya pai na nathakibo, moi ke manu para biya kuri dile bi moi forgive kuri de, because what is the use na? Etu karne ya eneka ekta ase, to apni kobole mon jabi, like sharing thakibi, loving thakibi, understanding thakibi, etu kobole mon jai. Thank you. Aro lastly, kunba Nagaland to Nepal, ami khan Nepal jabole tu mon hoile bi kina najai, jana manu bi nai, idea nai koile ami khan contact kuribo pare brother Karan Mojin ke, ami khan ekta company khuli na ase. To Nagaland pra ami khan team banai na manu khan ene 40,000 te jaise koile moikhan ene kobi 30, 25 enika te loi jabo, komti budget te. To enika ase koile apni khan contact kuribo pare. Aro Annapurna base camp khan jabo koile bi apni khan ke pura package pai jabo. Etu tu apni khan la budget la upor te ase. Aro moi kile iman gap gap video banai ase koile tu, etu koa nishina phone bi bia ase. Aro parise koile moi next week enika phone lobole try kuri ase. Aro ya kun kun sai ase support kuribi moi jun ke bi, moi tai la link khan bi description te share dibo. To yate end up kuri dibo. So bye guys. Bye bye.